Fergao District Committee Board of Cine Association di Shani First Board of Film Festival 2022. Ini Lisan, Nerson, tema apa bung? Kapan nih tak? Kapan boybe? Dengan Fergao District bisa. गिबि खेबै फार्स्ट बर' फिल्म फेस्टिभेल जानो थांगासिनो गाबोनो स' नोंथांमोना बयखौबो फैनानै जोंनि बे हाबाफारिखौ थुलुंगा होफैनो थाखाय आङो गुरै खावलायहरनाय थाबाय। खुलुमबाय गाबोन गासिबो फैदो दा प्रेक्टिस सोलिगासिनो राइभेल दा मोसागासिनो बिदि full practice जागासिनो Sembilan entry jangan bikin kapan? Ini tamu ini praktisnya kasihnya biceng. Boria. Kapan patahin? Patai dah kapan? Murkarit karena saya